Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat YouTube dimanapun kalian berada, saya ucapkan terima kasih banyak telah menonton video di channel saya ini. Nah, di video kali ini saya akan memberikan tips atau cara mengobati batuk berdahak ataupun tidak berdahak ya sahabat, yakni menggunakan bahan-bahan alami ini. Nah, sebelum lanjut, saya ingatkan kembali ya untuk kalian yang belum tekan tombol subscribe, tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu. Lalu nyalakan loncengnya sehingga berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu tentang video di channel saya ini. Nah, di musim seperti saat ini pasti kalian menderita batuk, yakni batuk berdahak ataupun tidak berdahak ya sahabat. Tapi kalian tidak perlu khawatir. Saya di sini akan memberikan tips atau cara mengobati batuk berdahak ataupun tidak berdahak, yakni hanya dengan menggunakan kecap manis dan jeruk nipis ya sahabat. Nah, caranya sangat mudah. Kalian cukup siapkan jeruk nipis dan 1 sendok teh kecap manis ya sahabat. Nah, prosesnya sangat mudah. Kalian cukup potong menjadi 4 bagian jeruk nipisnya ya sahabat. Kalian tidak perlu menggunakannya semua ya jeruk nipisnya ini. Kalian cukup menggunakan seperempatnya saja. Nah, seperti ini ya sahabat. Lalu kalian taruh kecap manis ini ke dalam sendok teh ini ya sahabat. Nah, seperti ini ya. Nah, setelah itu kalian peraskan jeruk nipis ini ke dalam kecap manisnya ya sahabat. Nah, seperti ini ya. Nah, setelah kalian campur jeruk nipis dan kecap manisnya seperti ini, lalu kalian bisa langsung meminumnya ya atau menyeduhnya. Nah, cara ini sangat mudah ya tentunya sahabat. Mungkin hanya itu ya yang bisa dapat saya sampaikan. Semoga tips kali ini sangat bermanfaat ya untuk kalian semua. Jangan lupa bagikan kepada semua teman, sahabat, dan kerabat kalian jika video ini sangat bermanfaat. Sampai bertemu di video selanjutnya ya sahabat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.